Санкт-Петербурга теракт кеннеттен бүгүн метрулете катсагаланына 2 күн устата Джон Сатыя бетер сүрү дүнөн транспортунан сыртты. Аламай быйлак чаганы суопардоруна таксомоторуна сууспала бирге түмсеннер Джону боско тейдилер. Ону таанан транспорт силмигер устук балыгыне үескен желергер кыен тийбетектери саягас майгылак олоктоктор бээлерге коннордулар. Санкт-Петербург кафелары уна ресторандары босқа аттылар. Билиңәңе дере көрікке қан тұттырытын акция тасалғанар, донордор отолырғар беге бір дойдолақтар бұд әме балылар. Петербурга хүрбеттен тақса қан тұттар станция бар. Онына беге сақасырттен сылжар студенттер күтті хүрбалтыс нөмірді Санкт-Петербурда балы хабарын тұттар бұл бұд. Ұлханба очырт бар еті, әдбақ бай атын студент кілбітеті, састақты жон бар еті, атын омық дойдулардың даны жонлар бар етілер. Беге студенттер бұд литерангарын хан тұттар бұттары, әйті теракка әйті бюджеттер үйректері ден әрінебіт, оның әйті бейгі көмебіт, кеме қамет надылақ болу денеме әрінебіт.